Les voy a presentar una combo del Subway. Aquí en Japón hay de camarón con aguacate, también camarón con huevo. Pero me decidí por el aguacate porque me gusta más. Y te dan papitas con un refresco. Todo esto por la cantidad de 960 yenes. Ya siento que el de huevo debe ser más tradicional, pero no me animé. Y está muy rico.